Hai, good morning mo, pringnam darangnan. Da·ode anga ia kattarangko on·soengaha. Skikujawa, salsa ba salgnini ja·mano iarangko ra·chape skiginok ne. Jensalo an·ching reported speech-o present tense ong·gen. Uko an·ching past tense-ona an·ching change ka·gen mo. Unode indakgiparangko nanggenok ne. Iarangko nanggenok ne. Ago ine uno question on·so ong·ode V4, come ine on·so ong·ode go, here ine ong·ode there, uandake iarangko na·song memory ka·samsobo ne. Man·a skang ong·ode memory ka·bo, indiba man·a sikja ong·ode angaba maiko agangen mo. Na·songni kusisa, indiba anga man·a skang ong·ode anga jeko idea on·atenga, uko ja·rikna joton ka·pabo ne. Maina raka, ide nom·a ong·ja. Da·o gita skangrango tuition ra·mitingrango, skimitingo, indakpile ma·sigijako nika. Ma·si ninggipade ma·sia, ma·si ninggijakode ma·sija, indiba try ka·taibo, na·simangni grammar-rangko bikotbo, aro uko nibo, aro try ka·bo, ne? Indakesa dakbo. Unosa na·song man·gen. Indinde man·kaljawa, ne? Hai, iarangko na·song memory ka·bo, ne? Na·song iako memory ka·bo, name memory ka·bo, ne? Da·ode an·ching change in the personal pronoun ingipakon skitaikugen, ne? Change in the personal pronoun-kon an·ching skikuaigen mo. Mejalo an·ching change in the personal pronoun-ni rule 1-koba skiaha, rule 2-koba skiaha, reported speech-o first person ong·ode reporting verb-ni subject-ko change ka·na nanga, aro reported speech-o second person ong·ode reporting verb-ni object-ko change ka·na nanga ine seaha, uko memory ka·aha, aro na·song memory ka·na joton ka·taibo, ne, name. Dakeming memory ka·jaode an·ching man·jawa mo. Name simsake memory ka·bo, unode an·ching man·aigen, ne. Hai, da·ode nibo mo. She said to me, "Tea party, tea party is tall and slim," ine agane mo. Hai, name nibo ne. Iako, she said to me. Iako skanggipa iakoba check ka·bo. Iakode na·song skangon check ka·aha mo. She said to me, "Triparty is tall and slim." Triparty-de changroa aro slim ong·a. Sila aro jeko aganode mo. Unode ia reported speech-o, ia ka·e reported speech-o ia third person-sa Triparty mande. Mande seide ne. Iade third person-sa. Andake ino third person ong·ode, iandake pronoun-ko change ka·ja ne. Ino he, basakoba ino she ingipako na·song nika. Uarangkode change ka·ja ne. Ino I aro you-ko iano na·song ia reported speech-o I aro you-ko na·song nikgenchim ong·ode, unosa change ka·aia, iarangkode change ka·ja ne. Unode maiko segen, one, she told me that, ide mandeni bimung ong·anigimin dal·gipakon on·pilaina mo. Iandake mandeni bimung ong·ode, ide maini agana an·chingde proper noun ine agana mo. Indiba ia is-de, ino past tense ong·anigimin is-de ma ong·gen? Was tall and slim ne mo. Indake ong·pilaia ne. Name nibo, Triparty was mo. Triparty was tall and slim. Name nibo ne. Ka·sine nibo. Ka·sine niosa ma·sigen. Ta·rake niode man·jawa ne. Ta·rakani kamba ong·ja. Indiba ka·sinani kaman ide mo. Maina ta·rakede an·ching jekoba man·ade amja made mo. Uni gimin iako name nibo. Ka·sine niaibo mo. Nitaitai niatbo, mai dakgipa ong·a, mai dake change ka·a. Changni chang, changni chang nitaitai nibo mo. De hai, aro an·ching ge·sa dake change ka·taina ne. Ikoba an·ching nibo. Hai. Nibo, doba. Ian dakgipakode change ka·ja, jensalo U ong·aha mo. Unosa an·ching change ka·gen mo. De hai mo, skatangsa mo. Ramesh told me, Ramesh told me that mo. He did not like my habits. Ian dake. Mo. Ramesh, mo, Ramesh. Ramesh told me that he did not like my, maia, habits. Iade an·chingde maiasa name nibone, iade an·chingde indirect speech-sa ne. Iade indirect speech-sa. Iako an·ching direct speech-ona joton ka·naha name nibone. An·ching ia indirect speech-ko direct speech-ona tarigenchim ong·ode, iako ka·sine sena nanggen, aro ia that kanjangsin dongaba mo. Ia that kanjangsini palde an·chingde maiko on·na nanga name niboho. Aro ina baten ja·mano anga gimikko complete ka·mano ulta bulta skigen an·ching golpo rima gita dake. Mo? Name nibo. Da·ode ia that-ni ja·mano ia ka·ai, iara banoni ong·kataiko an·chingde sandina nanggen. Ini ja·pang ja·dilko sandina nanggen. Aro ge·sa donga ia ka·ai. Ia ge·sa donga my aro ia ge·sa donga he. Ia that-ni ja·mano ino he ong·ode, ia that-ni ja·mano ia third person he ong·a. Iara banoni ong·katbaenga. An·chingde name sandina nanggen ne. That-ni ja·mano he ong·ode, ia Rameshni ga·ken. Iano. Mo? Ino Rameshni ga·ken. Ia Rameshsa an·chingra me·asaba mo, ia me-nide I, ong·jode my. Ia sa·an donga iane, ia ge·gittam dongaba mo, I, my, me dake dongaba mo, ianonide skatang re·angjoa, inonide maisa re·anggen, iasa re·anga. Ne? Ia he-de inoni re·angaba mo, ia Rameshoni re·angengaba mo, ia Rameshsa, ia third person jikona, mande jikona, ia he jikona, inonisa ia re·anga name check ka·bone, ka·sine check ka·ebo ta·rakede baniko man·gen. Ka·sine nibo ta·rakede an·chingde man·a neng·a ne. Da·ode niboho ia Rameshsa inona re·anga jikona ia ka·ai. Nibone. Mai dakgipa ia reported speech-o mai person ong·o, first person ma, second person ma, mai person ong·o ia reporting verb-ni subject-ko change ka·a. Ia reported speech iachi mai person ong·o ia reporting verb-ni subject-ko change ka·a. Da·ode iano ia reporting verb-ni subject-kode ia reported speech-chi first person ong·osa change ka·a ne, na·songba name formula-ko, rule-ko mingatbo. Reported speech-o first person ong·ode reporting verb-ni subject-ko change ka·a. Iakai reporting verb-ni subject-ko change ka·a ino first person ong·ode. First person-ni ortode mai ong·gen? I ong·jode my ong·jode me ia ong·gen. Mo. Ia ge·gittamoni ge·sa ong·gen ino. Ne? Ma·siaba mo? Da·ode iara object ga·akskaba mo? Iakai object ga·akaba mo? Iakai inoni ong·kata, inoni. Mo. Da·ode ia object-kora mai dakgipa reported speech-ni person mai dakgipa ong·o change ka·a? Second person ong·o. Reported speech-o second person ong·ode reporting verb-ni object-ko change ka·a. Ni ortode mai ong·gen? You, your, you dakeba mo? Indiba iade my-sa jikona ia-sa ong·gen. Ia-sa ong·gen inona. Mo? Ma·sinaba mo? Dakode hai an·ching iko an·ching change ka·atnaha. Iako name nibone, ka·sine nibo. Ramesh said to me, ino comma-ko on·bo. Aro jensalo ino inverted comma-ko on·bo ne. Ia that-ko galbo, ino comma-ko on·bo, ino that-ko galboho, ia inverted comma-ko on·bo. Aro inverted comma-ni ja·mano donggipa, iano donggipade pangnan capital letter ong·na nanggen, dal·gipa ong·na nanggen ne. Inode ne, maina ia sentence ge·sa aro ia sentence a·bachengaha. Ian chongipa ke ine inaba donga. Iara sentence ge·sa ong·gipaaha. It is separate sentence. Ia sentence ge·sa, ia subject, ia object, aro ia chiba sentence ge·sa ong·taia. Uni gimin ka·sapae iano sechenggipade dal·gipa ba capital letter ong·na nanggen. Ne, third person singular-ho, ia plural-ho, jeba ong·bo mo. Proper noun-ho, ia proper noun-ba ong·jamena, common noun-ba ong·jamena, ino dal·gipa ong·na nanggen. Mo, dakode ia he-ni palde Ramesh-ko he-ona change ka·a jikona mo. Ino first person ong·osa, ia subject-ko change ka·anaba mo, uni gimin mai ong·gen inora I ong·bagenok ne. I did-ni, did-ara maini past tense? Do-ni past tense ba mo, iano do i·baskagenok ne. I do not like, ia my-ni palode mai ong·gen, your i·baskagenok ne. Your habits. Ino indake on·eming mo, ino su·totbo ne. Gisik rakbo ne, iako name check ka·bo ne, iako na·song name jakkalbo. Jensalo iako an·ching sentence ge·sako seaha, iako seaha, an·ching iako sebo mo, ia comma aro ia inverted comma, ia he-ni palde I bagen, I ong·osa mo. Do not like your maia habits, ia chiba dakgipako on·na gualnabe. Ne? Name simsakbo.